मणिपुरी वारी पांबी चेनेना ताबिरिबा पुम्नमक्पु ताराम नोक्चरी ngasisu mayamgidamagta anauba wari masa ama poduna lakchari wari masa sigi maming nungsibagi laman hariba wari masa sini wari masa sigi aiba thokchom khoirel taminarasi wari masa nungsibagi laman numit kharani gi tungda rojen numidang amada Ranjit ki yumda mamai khumduna mamang thongda thilakhi Ranjit amadi Roni bala chak tolakpagi ngaihak phamduna wari sai ngaidani Roni bala na thong hangdo I Rojena mamai khumbaduda masak khangde ngakna hangluri ibungo kari thabaki Ranjit haribase kanano mahak aigi puroibani sida phamlibasini aikoigi ahalna pakon tharakpani arubo wafam amagidamagta laktaba yade hairai Ranjit phamlambadagi hawgatuna hanglai inau ibungo kari arubo wafam gino mafamdo yauraga khangani yamba thengdringai da chanaba tawrasi Ranjit itantana fi setuna Rojen gi matung induna mapan thokhi Roni balana wakhal inung nungaitana mangol da sab leptuna thonga lomda sangtrik yenghauri Labuk lamhangi asikpa lambigi khongnang khongda pusinduna faminare Rojena furit manungdagi 9mm ama satoklaga hairai Iyamba aikoina kayarak hanna yonba yaroi haikrabani Ranjit thawai wana Rojen gi makhong khonduna haijarai hingnanabagi pambai thibada khunai gi mangnanabagi masak oiraba yu yonkhre nayamba matungda amuk hanna yolaroi thawai dadi kanbiramu Aikoigi phirepti hongdok hongjin yaba nate Ranjit magi nupi amadi masabu khangnung nungsirai masado seng khaibagum niglai Rojena Ranjit ki laibakta nongmaina namduna kapi Ranjit wangang banangdana laimaida tuthakhi laibaktagi sentharakpa ikhengna phuritta ina itai tairi khonangda ngatha lamlaga Rojen Ranjit ki yum tana lakhi Roni bala mapuroibana halaktabagi wakhalna pak tumthaba ngamde Rojena thongda kok tharai Taranjit thong amukta hangdouba Rojen nangi tada du laitene itaima Taranjit laitrabasu glass ama ani khakta singige ba Roni bala itantanna famungdagi kumtharaklaga thong hangdoi saksanglomda sangduna fan amada Rojen phamthakhi Roni bala likli tangkhai ama puthorai Rojena hanglai chanabadi kari laibage khang maningda nganu angauba khara yauri plate amada khabai anirak kotlaga tilhau asoiba kharaga puthorai Rojena glass ta hairaga thakpa horai Roni bala wakhal inung nungaitana hairai ngasidi kuina phamba yadre ko Taranjit kadaida satkhibage nupa amana kokthokibadagi halaktri Karisu khanbirunoda maraina laksani Roni bala masado ihai hainingde Rojen chatkhiba ngaibada awaba oiri adubu Rojen di wa petha ngangduna matam leli Rojen hairai teima hidak du tangkhai amatanga hairau Roni bala hidak ligli thanphataba aba puthoroklaga Rojen gi mangda thammi Rojen hairaga thakalai Handakti mahak layeng phaiba haure Roni balana wa makha tarai ibungo nayum hanba thengkhigani loisinanaba tawro karisu kaide itai masahenbi ngasi nongmatangdi nanaktasu pothabasu yaini tadasu leite hai nathanta tumba kijadro kanade inau yumda hanjinanaba taw yumda pothabana khwaidagi afabani Rojena aroiba tangkakte hidak to thak chingkhre Furkhaudagi lupa chama chatbi ama satoroklaga Roni bala da pirai Roni bala na lupa nifu handorai Rojen makhong ado karal turan thangi adubu miyeng di Roni bala gi maithong da thammi saksangdagi thoroklaga yumjai yaurakpada Rojen na Roni bala gi khudang baiba haurai Roni bala khangsau saugalai karino Rojen khutche thado use hey ngauksinarakanu Rojen na kayemnaraga nolai Itai manung sibi
ngasi ahingsimadi nanaubu nanakta amukta pothanbiyu awabu wakhal kaya su kokpo oijage. Ronibala na muk theklaga thong tamna inthorakpada Rosel mangolda tusili. Ronibala thonggi paurol tharaga phamungda kakhatkre. Rosen hogalaga thong kayarak hanna thinduna Ronibu kaujai. Adubu Ronibala na wahi amatasu hairakhidre. Rosen na sumangda kumthabada uptuna tubada laibakta yaibadagi hubatli. Amuk haugatuna satbada faireng tureng nom nom duna thonga lanthokhi. Lambi thungna thungna hairang hairang chatkhi. Mayunggi thongal yaubada khong thangba thoktre. Konthong chaida nga tharaga pothakhre. Mathangi nonganbagi ayukta Ronibala kon fenglaga ingkholdagi karakpada Laikai club ki president Somena pau pirei itaima mamangi khongnang khongda Ronibala na singnarap tauna hangi kaidoraba ibungo nupa do wa thaidok tu da khommi nongmaina palaba nupa amata duna leire masa amukta yengbiu hoi hoi lakke imungda hobe hobe sangki fi tan set tu na thorai wakhal da singnabadi phawi kanabu oidigaba Tamo sungarang pharaga pokhi tariba pau sibu karino khongnang khong tamna selakpada laikai gi mina yomsinduna yengnarami Ronibala chinsinduna yengbada Ranjit ki mamai de ikhengna iram phalaba saktamado ubada san iroi khongbagum kapthara I tamo taurakliba sibu karino nangna kari lalubagi damakta asuk kanba chairak phanglibano Police ki gypsy ama mafam aduda khamlare Ronibala na mapuroibagi mathada konduna tengtharai pikliba nasa siga aibu karamni hingau haibano tamo nongmata sumi amaga khanakhidaba nangna ngasina karigi nara lairaba misak amagum osi aduna ingit ama tauraga thawai yaudraba hakchang ado gypsy da hapnanabagi damakta thangdorakhi Ronibala su Mapuroibagi matung inage taubada mayamna fazili gypsy ado tapna thaudokkhre mapang kaina rabi seklagum Ronibala gi ningamdabagi tengtha khonjelna lamhang ado khonthang yairi marol thoktraba khongnang pambi dunadi pumnamak uramgani Ranjit pu nongmaina kaptuna punsi pikhamnan khiba pumnamak ado ningamdabai maina saklabi maunaha amana thamoi chakna kappagi maram Adubu khongnang pambi mahakti wahai amatasu kangthoktana mapuroiba kaina rabi Ronibala gi mitki pibu sangtrik yengduna leiri Ronibala gi mapuroiba Ranjit ki lana thoram loikre Rosen mahusagum yu thakpa lai adubu numidang athengbadadi Ronibala na thong hangkhidre ayuk nungthilgi matamdadi mi atopasingsu lakpanina Ronibala da Rosen gi thamoi gi oiba wa hogdokluba ngamdre Ronibala bu mahakki aningba apamba phongdokpham oige khanna mapuroiba do maral laitana hatokpi khibani adubu kona thangsidadi aremba wakhal oihore nongma numidang ama college ki oja oiba Rosan Ronibala gi yumda hidak thakpa sanglai saksanga thangnaba ka aduda phak ama tharaga Rosan hidak thakli Ronibala na hairei oja chanabadi loikre kari oina tawjara uge Rosan nokphet tawi Ronibala gi tabarabi sinbandagi thorakpa wahai aduna hena dum ngaholle masak phajabi maunaha sigi maithongda chagadabagum munna yengli Ronibala mamit ani ado tuptharaga saksangda sangki kobi ama soiraga sak ngauraga plate amada thangdorai Rosan gi manakta thamlaga hairei oja saubiba yadre kobi angaubase amukta Rosanna chinglemna nolai karigi sauduino nang sufamu ibani saminasi Ronibala fakaduda hangoijana famthare jengjaningba saktam aduna manakta famtharakpada Rosan nungaiba phauri ju glass to thakchillaga hairei kobi angaubusi so onthokna haukhre Ronibala nokmi tauraga hairei ojana pangai haijin bire Rosan na khaurang na ngairakpa thamoi gi wa ama haudorakhi nahaki nupa dubu kai oina laikhidabano
मसक खंगदबा मियोय अमना कौथोखरगा नोंमैना कापतुना हापीरंबनी ओजा। ओह अदुदी नुंगाइतेदा। रोनीबाला ममायेदो लैखादा लुक्थरगा तुमिन्ना लैरी। रोशनना वा मखा अमुक तारई। नमा नचा खक युम असिदा तरक तरकना लैबसे खुदोंथीबा थौदोक कया थोलकपसु याय। अैगी नुपी अदो वुमदा पोमलकपदगी अंगांग पोखिद्रे। मीगी मचा अमा योक्से हाइना होनबनी अदुबु ngasi फावबदी थबक ओइना पांगथोक्ट्री। ओजागी करंबा मतेंग पांगजौ हाइबनो। नमा नचाबु युमदा पुंसीगी ओइना पुसिनबा पामी। रोनीबाला हंदक्ति मखोल लुमना हाइरई। युमगी इसेदा कायबु ओइगदौ सरुकपुदी अई वारबसु वाना लाइरबा युम सिदा नुमक लेंजगेदा ओजा। रोशनना मखुत्तो प्लेट अदुदा सामथोक्लगा रोनीबालागी फिजीना तैथोक्लगा नचेनदी अतोपा नुपी अमा थिबियो हाइबनी। नहाकना थाजद्रगा नोंगमा नचेगा इबानी पुन्ना लाकमिनगे। लाइबक थीरबी अैगिदमक्ता ओजाना पंगनुंग नुंगसिबीरे। इपुरोइबा लैखिदबा चहीसु ओंद्रिंगैसिदबु सीख्रबा मागिदा सुम खंदुना लैरबदी याररोइने। अैदी नंगबु यु योंदुना लैहनिंगदेने। अैगी युम अदुदा नचेगा ताथोक तासिन तौरगा नुंगाइना दुम लैहनिंगी। रोनीबाला वखल मुन्ना खल्ली अैबु मागी अतोंबी ओइरदरने। इपुरोइबगी मंगफमगी हंगाम फावबु चाउद्री। अैना युम पानबदा लैकाइना अैबु थीना ngangnagani रोशनना रोनीबालादा लुपा 100 पिरई। से युगी सेल। अचोइबबु लैतेने ओजा। हंद्रबसु यारेदा अैंगोंदगी लौबबु। रोनीबालाबु रोशन अमदी मागी नुपी रोजिताना थेमदुना मयुमदा पुख्रे। मसा उबा फंगद्रबी रोजिता रोनीबालागी मचा नुपीदो उबदा मबुक थोककी मचागुम नुंसीना पमजरमी। मसेगी समलबा पुक्सेलदो उबदा रोनीबाला थामोइदा पेंजरी। नाकल अमरोमदा रोजेना रोनीबालागी युमदा लाकपदा मागी थोंग लोंदुना लैरमी। रोजेन ngakchanaraga yengduna लैरी। मतम असिदा अवांग थंगबगी इपल मनीना योटपाक अमा पाइदुना लाई। रोजेना हंगलाई पाबुंग युम असिगी मपु इतैमा रोनीबालाबु कदाइदि चटखिबगे। मनीना योटपाक तो लैबाकता थमलगा खुमलाई। मादी नुपा अमदा मयुम पानखिबा ngasiga थारगा नुमित मरीनी सुरेने। पाबुंग करी लमदा ओइरबनो। मागी लमदुबु खा संजेनबम हाइबनी। रोजेन वा मखा तारमदना थोंगालोमदा थोरक्खी। इपल मनीयदो रोजेन चटखिबा माइकैरोमदा संक्रिक येंगहौरी। रोजेन खा संजेनबम ताना लाई। थोंगाल खुदिंग रोनीबाला लैब्रा हाइदुना चेप्था चेप्था येंगबदा इकोन कोना थेंगनबा थोंगाल अदुदा उरे। रोनीबालाना पुख्री मपानदा फी सुदुना लैबदो उरे। मबुकनिंगदा मवोन मवोल खंजरी। नंगदी इना खुनबा इमुंगी मौ ओइरमलबको। अैना हाइजबा मतमददी नहाकना याबिखिदे। तंजा सिदा पल्सर अमा रोजेनगी मनाक तमना थौजिलाई। नुपा अमना फन चोंगथरगा हाइरई नंगला रोजेन हाइरिबसे। नुपा अमना नोंमै सतोकलगा हाइरई करिगिनो नंगना पार्टी की मिंगचत थीनरबा थबक कया तौरिबा अरा लैतबा रोजेनबु करिगिदमक हालिबनो। तंजा अदुदा रोनीबाला फुक हौगतुना कना कनानो हाइदुना येंगलाई। नुपा अदुना रोजेनगी मकोकता नोंमै मरु अमा कापलमलगा पल्सरदो थूना थौदुना चटख्रे। रोजेल लंबीगी फिबालदा लोंगना ताहौरे। मसा पुंबा इना पुंतै तैरी। लैपल मरुमदगी रोनीबालाना ममित लाउथोकलगा येंगलाई अदुगा हाइरई नाहक ओइरे अैगी इपुरोइबा हातखिबा मिसक्तो। मिनुंगसी खंगदबा हुई नंगसु मफम अदुदा चटलबरा।